mu isomo riheruka twigiye hamwe n'ebene zetse zikoresha ven cyangwa se dukoresheje ven. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe cyitwa Genetiv. Genetiv, Lektion 9. Lektion 9. Der Genetiv. Der Genetiv. Yego. Ibyo turi burebere hamwe. Was ist Genetiv? Genetiv ni iki? Iyo dukoresheje Genetiv tubaza ikibazo dukoresheje Wesen. Bestimmt Artikel im Genetiv und bestimmt Artikel im Genetiv, possessive Artikel im Genetiv. Ibyo nibyo tugiye kurebera hamwe. Yego. Tubanze turebe izi ngero. Das ist das Haus meines Bruders. Am Ende des Unterrichts haben wir Notizen gemacht. Nukuvuga iyi ni inzu y'umuvandimwe wanjye. Das ist das Haus meines Bruders. Am Ende des Unterrichts haben wir Notizen gemacht. Nyuma y'isomo twafashe note. Iyo tubaza ikibazo turabaza ngo Wesen. Wesen. Mu cyongereza nicyo twita whose. Whose. Ku bantu bazi icyongereza Genetiv nicyo twita possessive case. Yego nibyo tugiye kurebera hamwe. Iyo tubaza ikibazo rero dukoresha Wesen. Whose. Wesen. Whose in English. Die Tochter meiner Tante ist süß. Umwana wa tante wanjye cyangwa se wa masenge ni mwiza. Yego. Wessen Tochter ist süß? Wessen Tochter ist süß? Ni umwana wande mwiza. Uri kumva? Ni umwana wande mwiza. Wessen Tochter ist süß? Umwana wa tante. Die Tochter meiner Tante ist süß. Umwana wa tante cyangwa se wa masenge ni mwiza. Die Eltern des Kindes sind verheiratet. Ababyeyi b'abana bagizute baragiye cyangwa se bagiye mu rugendo shuri cyangwa se baratembereye. No kuvuga ngo bestimmt Artikel im Genetiv uburyo zihinduka. Das Auto des Mannes ist neu. Imodoka y'umugabo ni nshyashya. Imodoka y'umugabo ni nshyashya. Muri kubona imisozi igenda ijyaho. Muri kubona imisozi igenda ijyaho. Ukuvuga ngo iyo nyiri ikintu ari igitsina gabo dukoresha des. Ni kimwe niyo nyiri ikintu ari iki? Ari afite gender iri neutral dukoresha des. Hanyuma yaba ari mu bwinshi cyangwa muri feminine tugakoresha their. Ariko iyo twakoresheje des ubwo no kuvuga ngo iyo biri muri masculine no muri neutral iryo jambo twongeraho s cyangwa e na s bitewe n'iryo jambo nabyo tuzabireba. No kuvuga ngo rero muri izi ngero das Auto des Mannes ist neu. Imodoka y'umugabo ni nshyashya. Twakoresheje des kubera ko man ari iki? Ari masculine. Das Kleid der Frau ist teuer. Ikanzu y'umugore ni irahenze. Ikanzu y'umugore irahenze. Kubera ko umugore ari iki? Ari feminine twakoresheje der. Die Augen des Kindes sind groß. Amaso y'umwana ni manini. Ni ukuvuga ngo kubera ko umwana ari neutral twakoresheje des n'ubundi ku musozi tukagenda twongeraho e na s. Die Eltern der Kinder sind nett. Ababyeyi b'abana ni beza. No kuvuga ngo abana ni ubwinshi. Niyo mpamvu twakoresheje their. Yego. Ngibi uko bestimmt Artikel zihinduka muri Genetiv. Their ihinduka des tukongeraho e na s cyangwa tukongeraho s gusa ku ijambo riri inyuma nyine. Feminine d ihinduka their ariko nta kintu twongera ku ijambo. Das ihinduka des hanyuma ku ijambo tukongeraho e cyangwa s. Muri plural cyangwa mu bwinshi ni their. D ihinduka their.
tukaza kuri endung by masculine und neutrum. Hari amagambo agira umugemo umwe ayo twita ein silbige Nomen. Ein silbige Nomen ni amagambo agira umugemo umwe. Yego. Hakaba n'amagambo asozwa na sa, na estet, na x cyangwa na z. Ayo magambo agira imisozo ya es cyangwa ya e na s. Urugero: des Mannes, des Buches, des Kindes. Kubera iki? Kubera ko aya magambo, yego, aya magambo izi ngero zose tubonye ni iki? Ni icyo twita ein silbige Nomen. Yego, cyangwa se icyo twita monosyllabic. Ni amagambo aba afite umugemo umwe. Ni ukuvuga ngo nka man, man, ni ukuvuga ngo mu kuvuga ni man. Yego, amagambo afite umugemo umwe. Yego. Tukaza no meya, meya silbige Nomen, meya silbige Nomen. Noneho ni amagambo afite imigemo myinshi. Ayo magambo yose twongeraho s gusa inyuma. Urugero: des Vaters, des Onkels, des Lebens. Aho hose twongeraho iki s gusa. Yego. Dukomeza kuri unbestimmte Artikel im Genetiv. Das Kleid einer Frau, die Augen eines Kindes. Ni ukuvuga ngo ahangaha nta kintu kidasanzwe kirimo rwose. Muri nominative niba dufite ein ariyo yo kuri masculine, ein, muri genetive ihinduka eines. Yego, kuri iryo jambo inyuma tukaza kongeraho e cyangwa s. Nimba riri meya silbige cyangwa se riri ein silbige. Yego. Hanyuma tukaza kuri feminine, eine ihinduka aina. Tukaza kuri neutrum cyangwa se neutral, ein ihinduka n'ubundi eines. Ku ijambo tukongeraho s cyangwa e na s. Hanyuma muri plural ntago tugira unbestimmte Artikel, ubwo no kuri genetive nta kintu dushyiraho. Yego, tuze kuri possessive article. Ingero hano: das Auto meines Mannes ist neu. Imodoka y'umugabo wanjye ni nshyashya. Das Kleid meiner Frau ist teuer. Ikanzu y'umugore wanjye irahenze. Die Augen meines Kindes sind groß. Amaso y'umwana wanjye ni manini. Die Eltern meiner Kinder sind nett. Ababyeyi b'abana banjye ni beza. Ababyeyi b'abana banjye ni beza. Yego. Ahangaha dufite incamake. Izi ni incamake, imihindagurikire article zigenda zigira iyo zigeze muri genetive. Ibi byose twabibonye. Icyo usabwa no gusubiramo ukagenda ubisoma. Kuri ish nimba ngiye kuvuga ibintu byanjye ni minus masculine, feminine ni minor, neutrum ni minus, hanyuma plural ni minor. Nimba ngiye kuvuga ibyawe dines, dina, dines, dina. Nimba tugiye kuvuga ibye adahari, yego, ari iki, ari igitsina gabo, yego, cyangwa se ari neutrale, turavuga zines, zine, zines, zaina, zines, zaina. Nimba ari igitsina gore tugiye kuvuga ibyacyo, turavuga ihes, iha, ihes, iha. Nimba tugiye kuvuga ibyacu unzehes, unzeha, unzehes, unzeha. Nimba tugiye kuvuga ibyanyu, ibyanyu mwebwe benshi, oyahes, oya, oyahes, oya. Yego. Hanyuma nimba tugiye kuvuga noneho ibyanyu muri benshi ako twabubashye, ihes, iha, ihes, iha. Nimba tugiye kuvuga noneho ibyabo badahari, turavuga ihes,
iha, ihres, iha. No kuvuga ngo izi ni possessive pronomen zose muri Genetiv. Yego, ndabashimiye cyane. Kidanke euch. Kanda subscribe hanyuma usangize inshuti zawe izi video. Kandi unalikinge iyi video. Nimba hari ikibazo, icyifuzo, igitekerezo waba ufite, ubyandika hasi muri comment kugira ngo twigane Ikidage ariko mu rurimi tubasha kumva muri rw'Ikinyarwanda. Tschüss, auf Wiedersehen.